Mae yna ddarn o gomin o'r enw Comin Greenham, ac mi nath weinyddiaeth amddiffyn gymryd drosodd y darn yna adeg yr ail ryfel byd. Ac fel tueddiadau byddinoedd, dyn nhw'n rhoi byd nôl, oedd e fod yn lle comin i'r bobl leol. Ac yn 1979, mi nath NATO benderfynu bod eisiau gosod taflegrau criws, taflegrau niwclear criws mewn mannau penodol a dewiswyd Comin Greenham. Ac oedd hyn yn adeg yn 1979 pan oedd yna teimlad bod yna ras arfer mawr yn digwydd, ac wrth gwrs oedd hyn yn achosi braw ac arswyd ar bobl. A dyna pam mi nath criw o bobl benderfynu cerdded o Gaerdydd i Greenham a sefydlu gwersyll yno. Yn wreiddiol, merched a dynion a rhai plant bach hefyd. Yn sydyn reit, mi nath bobl o bobman yn Ynysoedd Prydain ddisgyn ar y lle a sefydlu nid un gwersyll, ond gwersylloedd. Ac erbyn i mi fynd yno yn 1982, wy'n credu, ysio gynta, neu 1983, mi roedd erbyn hynny gatiau penodol, achos oedd y comin yn 9 milltir o hyd, ac felly nid dan bach o dyn, mae honno. Felly oedd yna gatiau gwahanol, gat felen, gat las, ac mi roedd gwahanol bobl yn ymgynnull yn gwahanol fannau ac yn aros yno, rhai yn benwythnosau, rhai yn bobl undydd fel finne, ond mi roedd yna bobl oedd yn aros yna am gyfnod hir a rhai wnaethon nhw aros bron tan y diwedd, ond gwersyll i ferched oedd e, ac oedd yna rhyw fath o deimlad o farchder bod menywod yn gallu gwneud rhywbeth am ei bywydau, a bywydau plant yn fwy na dim. Mi roedd e'n fater o geisio creu dinas heddychlon, ond oedd â phwrpas penodol, sef symud y taflegrau criws. Ac un person nath argraff arbennig ar bobl yng Nghymru oedd merch o Gyswllt Newydd, Helen Thomas, a fi farw mewn damwen erchyll oedd sefyll ar gyrion y gwersyll. Na erbyn hyn, mae Comin Greenham yn ardd hyfryd. Mae yna bethau wedi eu creu yna sydd yn gwneud yn rhyw ardd eitha cerfyddydol, ac yn nghanol hwnna i gyd, mae gardd Helen. Mi roedd digon yn digwydd yno i gynnal ysbryd y rheini fuodd yna, ond erbyn hynny, roedd nhw'n gweld y peth fel cartre iddyn nhw. Rhai o'n nhw wedi gadael eu cartrefi ac yn byw yno yn go iawn. Ac felly, mewn ffordd, dim un lle arall dyn nhw i fynd, ond nhw oedd y rhai oedd yn cadw ysbryd y lleill i fynd. Y reswm pam o'n i eisiau mynd i Greenham, bod gen i ddau o blant bach ar y pryd, oedd mod i yn ei weld fel estyniad o y math o achosion o'n i wedi ymwneud â nhw o'r 70au wir, Cymdeithas yr Iaith yn benodol, ond hefyd achosion yn ymwneud â merched, hawliau merched yn benodol, a hefyd heddwch, ECNT, mi ro'n ni yn ymwybodol bod yr un peth mewn ffordd, oedd e'n rhyw fath o ymladd yn erbyn militariaeth, dros heddychiaeth, a dros werthoedd bywyd urddas, ac y teimlad yna o ddiamadferthedd oedd yn yngyrru i sgwennu, achos mi ddechreuais i sgrifennu adeg y rhyfel Fietnam. Ac mi roedd trwywerin yn digwydd mewn un lle yng Nghymru, oedd y pobl yn protestio'n erbyn hynny, ond i fi o Fietnam yn rhywbeth llawer mwy dwys, ac wedi effeithio yn fwy arna i. Yn y cyfnod yna, o'n i'n meddwl bod sgrifennu ddim yn ddigon, oedd sgrifennu'n estyniad o weithredu. Un o'r pethau oedd yn gyrru merched a mamen arbennig i Greenham oedd y ffaith bod nhw yn poeni am ddyfodol i plant, yn enwedig gyda y ras arfer fel y dwedais i. Mi roedd plant yn ganolog i'r holl gwestiwn o Greenham.
A wi cofio un diwrnod sgwennu cerdd ar ôl i'r mab meilir i ofyn wrth chwarae marw. Siwt i chi'n marw, mam? A na i ddarllen darn ohoni. Mae'r plant yn chwarae marw. Gêm heddychlon firain yw i. Gwylltineb diwadd yn stond am eiliadau cyn yr ymholiadau. Sut mae marw, mam? Dyma un gêm nad oes meistres arni. Un ymarfer sydd tras sydyn i'r sawl ffodus. Ydy'r llyged ar agor neu ar gau? Nid oes ateb. Amharod wyf i ymchwilio, ni welais eto gorff oer myd. Sawl bar ganodd am y ffordd y carau fynd. Mae goff a'i gellwair am fynd yng nghanol sbri, yn Hendricsaidd, Joplinaidd, yn tyn a natio marasaidd wrth groes i tir. Mae gerdd yn gorffen, gan gofio bod y mab wedi gofyn sut mae marw mam. A dwi'n gweud, sut mae marw mam? Wn i ddim blant a tebaf, ond mae gen i syniad gwell. Beth am ddysgu chwarae byw, tra bod hi'n dal yn bosib? Dyma gêm y gall pawb i hennill. Wel, sgwennes i'r gerdd yma, Sul y Mamau Greenham, ar ôl bod yn Greenham, ac mi roedd pobl yn mynd yno gyda esgidiau bach i plant a ei roi nhw ar y ffens. A mae'r linell gyntaf yn air o'n i wedi dotio arno achos oedd yn air o'n i yn Saesneg gyfarwydd o altruism, ond yn Gymraeg allgaredd, caru allan o eich cylch bach chi. Mae'n iawn caru teulu a ffrindiau a brawd a chwar, ond beth am y bobl eraill, a dyna pam o'n i'n gweld Sul y Mamau Greenham, cerdd hir o allgaredd yw. A wy'n cyfeirio at y ffaith bod hi'n bwrw eira, a wy'n gweld yr eira'n wyn, a wy'n gweld digon o ddynion glas, yr heddlu a milwyr mewn gwyrdd. A wedyn, wy'n gweld tanau yma, oedd y merched bob amser yn cynnig tanau, wy'n cadw gynnes, wrth gwrs. Mae'r gerdd mewn ffordd, mewn darnau, mae'n gerdd sydd yn cofio gwahanol bethau, ac hon yw'r ffordd newydd, wy'n cofio nôl y cynfyd, hwnna'n air, yn meddwl reit o'r dechrau'n deg, sut oedd hi oedd pobl yn trio gweithio tân, o'n nhw'n trio chwarae cartre mewn ffordd, chwarae tŷ bach twt, a wedi ychwanegu ar fy nghopi twt, achos mae tŷ bach twt yn gweddi'n berffaith i fel oedd hi. Mewn ffordd, mae'r gerdd yn mynd mlaen i sôn am yr hyn sy'n digwydd yn Greenham, y canu, creu a'r crio. Mae lot o ddagre dicter, ond dagre o lawenydd hefyd, ac oedd y ddau beth. Cadw tŷ di-do, achos o ddim to ar wahân i'r darnau o bren. Wedyn, wrth gwrs, oedd un adeg Cennin Pedr o Gymru'n blodeuo dan draed. A wedyn, y gwrthwyneb, sgarmesoedd ganol nos. A jyst doi air, eiddo'n sarn. A dyna oedd yn digwydd, oedd y merched yn trio cysgu ac yn sydd reit mi fydden nhw yn gorfod cael eu hel oddi yno a byddai chydig eiddo gyda nhw yn cael ei daflu i bob man. Cychwyn eto fori, a dyna pam ar ôl y siom o gael eich symud neu gael yr eiddo wedi sarnu, cychwyn eto fori, pob dydd yn ddwyrnod newydd mewn ffordd. Mwyn cyrraedd, codi calon. O'n i'n ymwybodol wrth ysgrifennu y gerdd yma, mod i yn moyn iddi i fod mor gryno gallen ni, ond i fynegu rhywbeth mwy. A dyna pam mae yn crynhoi yn aml iawn i 2 air neu 3 gair, cadw tŷ di-do, creu a chrio, na rhyw fath o rythmau caled yn rhan o'r gerdd. Yn hollol wahanol y cychwyn sydd yn sôn am rhywbeth dymunol, cerdd hir o allgaredd yw,
Ond wedyn mae'r gerdd yn gobeithio yn cryfhau drwy gyfleu pethau anymunol mewn ffordd gryno. Achos ar ôl eiddo'n sarn mae cychwyn eto fori, a pob diwrnod yn ddiwrnod o'r newydd. Mae mwyn cyrraedd, codi calon. Mae yna rhywbeth am y gair calon a codi yn arwydd o cael ar ôl eiddo'n sarn. O'n i'n ymwybodol bod hon yn gerdd cyfnod ac yn gerdd cofnod hefyd. Mae'n gorffen yn hir eto gyda cerdd a allai fynd ymlaen trwy'n bywyd ydy hon. Mae'n bron yn frawddeg o linell. A wnaeth neb mo'i sgwennu, a dyna pam wy'n trio, mod i wedi sgrifennu ddi, awgrymu bod hi'n anhysbys, bod hi'n ddienw, achos mae'n yn enw pawb. Mewn ffordd, wy'n sgwennu ar ran pobl. Mi ddwedodd Simon Fai y dylai badd sgwennu am brofiadau pobl sy'n methu a sgwennu. Ac dyna pam, a wnaeth neb mo'i sgwennu, perthyn i bawb hwnna, fel y comin. A wy'n ysgoffa ar ddiwedd y gerdd, bod y comin y wreiddiol yn lle ar gyfer pawb. Bod na ddim math o beth ar trysmasu ar gomin, achos bod e'n eiddo i bobl. Perthyn i bawb na fel y comin ar erchwyn y di-dangnef. O'n i'm eisiau galw fe'n rhyfel, o'n i'm eisiau galw fe'n dangnefedd, os doedd e ddim, ond y di-dangnef. A wedyn gorffen yn Greenham. Sul y Mamau yn Greenham 1984. Cerdd hir o allgaredd yw, bwrw eira a dynion glas a gwyrdd, brwydro yn erbyn y symbylau, a chwaeroliaeth yn chwarae a thân, yn creu anheddau o brennau a blancedi, ac o'n blaen y ffens. Hon yw'r ffordd newydd, y cynfyd a'r creu a'n dwylo ar wyfren yn ei dyneri. Chwarae tŷ bach twt mewn cylch. Sgwrsio, chanu, creu a chrio, cadw tŷ di-do. Saffrwm yn codi. Cennin Pedr o Gymru'n blodeuo o dan draed. Sgarmesoedd ganol nos, eiddon sarn. Cychwyn eto fori, mwyn cyrraedd, codi calon. Cerdd allai fynd ymlaen drwy'n bywyd ydy hon. A wnaeth neb mo'i sgwennu, perthyn i bawb wna fel y comin, ar erchwyn y di-dangnau yn Greenham.